Oh, il a un poisson. Oh! Hey. Oh! Et il a l'air assez gros, là, mesdames, messieurs. Merde. It seems to be a big poisson qui aime les popotes. Hey, Chris, man, c'est un monstre! Fuck, dude! Fucking big! Parle pas ça, man. C'est un monstre, man. Oh, man! Yeah! Pogné dans la gueule! Fais pas peur! Laisse-moi faire, mon papa. Holy shit! C'est un mastodonte, man! C'est carrément ça, man! What the fuck, man? C'est que ce monde! Qu'est-ce qu'il est bon du stage, man? Prends une photo avec moi? Ouais, pas une photo. Non, non, c'est ça, on est un nest. Flash. Facilité extrême. Belle prise, ça, man. Belle prise, ça, on le garde. On garde sa chaîne. Ça, c'est une pique, je pense. À côté. C'est que ça dans l'autre, c'est dans l'autre, c'est dans l'autre. Ah ouais? Tu vois-tu? Tu vois ça caméra? Je vais pas mal, parce que je pense qu'on va voir. Man, c'est une job, man. C'est que ça, man. Hey, Chris, man, mets ton bumper, c'est-tu? Chris, man, il est mort. Tu fais ça encore? Ouais. C'est très beau, man. C'est encore là, regarde, dans le fond, regarde. Vois-tu? Ok, je vais le sortir là. Lui, je pense pas que ça lui soit intéressé à se faire connaître comme moi. Ouais, c'est ça, il est large, c'est un beau par exemple. C'est bon, hein? C'est pas large, mais il est long, hein? Ah, il est long comme ça. Oh! C'est correct. C'est un rookie, man.
casque il est énorme, man. Il est bien plus gros que celui que t'as pogné la dernière fois. Je suis sûr. J'ai checké les photos tout à l'heure. Ah non, il est fucking long, man, je te jure. Il est fucking extrêmement long, mais il est pas full large. Ah, mais c'est parce qu'il est de course, man. Ton nom, c'était plus majeur. Il est de course. fatigue, man, faut qu'il se fatigue. Ça peut être long, ça me dérange pas, là. Sors la prise, sors la prise. I'm searching the missing part of my